month itataweng ti kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Ilocos Norte Chapter, anaangay idikalman, Abril 10, ije Lumen Fidei Hall, Bishop Residence, Lawag City. Iti tema broadcasters promote mental wellness, ti sentro ti programa ang nakipagpartisiparan ti siyam nga radio stations, iti Ilocos Norte ng idadawluan ni KBP President Celestina Calonghe Paz, ni Dr. Elizabeth Marfel F. Gagni, PhD, RPC, RGC, Program Coordinator ti BS Psychology, ken Associate Professor iti College of Arts and Sciences, iti Mariano Marquez State University, Batac Campus, tinagbalin nga key speaker iti nasao a programa. When we talk about health, it's both physical and mental. Kailangan natin i-normalize. Ang problema po kasi natin, o sinabi natin kalusugan, physical na kalusugan lamang, wala tayong kalusugan ng pag-iisip. Pag meron tayong nararamdaman, medyo agulaw ka, medyo ang sakit na ideltel mo, ano yun? Allah. Okay? But you have to ever ask yourself, makatutulong get in 2 weeks, kinutong ka, medyo may, ano na dito, may eyebags na, hanggang awang pulos, palpas mo, obra. These are signs that you are undergoing something. Inyab kas nati panangipatungpal ti mental wellness, babaen iti presentasyon nga sound mind, sound broadcast, mental wellness strategies for thriving in media. Binigbig na ti mental health ket maysaka dagiti kadaklan na paset ti salunat, asaan ang makita ngem ket di marikna. Dinakamat pa ni Dr. Gagni nga basit dalaeng abilang a lisensyado psychologist itintero a Pilipinas nga daan bilang at 3,000 amang TED serbisyo iti mental wellness. Ti Broadcasters Month ket masel-celebraran atin nawen tunggal bulan iti Abril dagiti miyembro iti KBP iti intero a Pilipinas no sa dinno agtitipon ken agkaykaysa dagiti media practitioners babaen iti panangisayang kat iti bukod da programa anang TED iti gundaway tapno agkaykaysa dagiti media ti Ilocos Norte ken patanoren iti panagkakadwa dagiti broadcaster iti probinsya. Kadwayo iti 99.5 IFM Lawag, Idol Jeline Kailahuan, Tatak RMN.